Kini orang baga indak berbudi. Apa lo? Karajonyo mahari menghantam tanah kailia menyerah mato kemudian basen siang langan salah bana di tinju bule. Orang baga paralu ka jadi paga. Tapi kok baga indak babana sinan paga makan tinaman bak urang di lo baladiang. Mantang-mantang awak pandeka menyipak sepenuh kampung. Mantang-mantang berpisau tajam segala nak nyorawi. Le awak memacik pistol iduit menggadang menggarega undang-undang menuncuang badia hukumnya baju saragam. Beko, kok tampua indak bagatah lai giliran daun tak bamiang, bulu rogek kuku bakarek paruah nan tidak unciang lai di sinan utang babayaran. Budi, sekali lagi budi adalah kompresor bagi emosi di darah kurang bagat-bagat.